Sekejap Waalaikumsalam. Okey. Assalamualaikum dan selamat malam semua. Okey, pada live kali ini kita akan membincangkan mengenai topik pertama, iaitu topik berkaitan self confidence. So, sebelum kita start, saya ingin invite seseorang untuk kita membincangkan mengenai topik ini dengan lebih dalam lagi. Sekejap sabar. Okey. Assalamualaikum dan apa khabar? Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Boleh dengar suara saya? Boleh? Boleh. Kalau boleh, Boleh. kasih thumbs up. Alright. Okay, nice. Alhamdulillah. Okey. So now kan, live kita pada kali ni kan, kita nak cakap pasal self confidence. So sebelum kita start, boleh tak Nasrullah memperkenalkan diri terlebih dahulu? Alright, boleh insyaAllah. Alright, so Assalamualaikum semua. Alright, salam Jumaat. Sekarang saya berada di Jordan. So, jadi sekarang tengah pukul 3 tengah hari. 3 tengah hari. Jadi, Alright, so okay, so Macam ni. boleh dengar suara saya? Boleh. Lama. Internet kat sana. Sekejap ni saya. Mungkin internet kat sana lah ada masalah. Sekejap. Ya. Okey. Dah. Assalamualaikum. Boleh dengar? Sorry, internet saya rosak. Internet saya tak berapa baik di sini. Boleh dengar suara saya? Boleh. Boleh? Boleh. Alright. Tapi stuck ke? Stuck eh? Tak. Okay, insyaAllah. Boleh dengar? Alright, so okay, so jadi saya punya screen okay eh? Screen agak Boleh eh? macam Alright. bubble sikit, tapi tak apa. Stuck eh? Okay tak. Alright, boleh insyaAllah. Okay, so nama saya Muhammad Nasrullah bin Muhammad Jasmani, dan alhamdulillah saya sekarang sedang saya sedang di Jordan, Irbid Yarmouk University. Saya continue saya punya studies di Yarmouk University, dan sekarang alhamdulillah saya sekarang berada di Jordan. Dan apa yang saya laku sekarang saya tengah belajar, dan juga saya adalah student, dan juga saya adalah social entrepreneur. Saya membantu masyarakat ke arah kesihatan, untuk menjaga kesihatan dan juga menjaga kecantikan lah. Alright, itulah summary about diri saya lah. Okey, betul. Okey, so topik kita pada kali ni kita nak cakap pasal self confidence kan. So, saya ada beberapa soalan nak tanya kepada Nasrullah mengenai
self-confidence. Yes, betul. So, soalan pertamanya adalah, how do you develop of Okay, self-confidence? alright. How do I develop self-confidence? Okay, so macam bagaimana saya dapatkan self-confident is yang pertama is doa lah. Okay, first is kita harus doa. Okay, yang kita diberikan kekuatan untuk menjadi confident sebab confidence ni sebenarnya daripada Allah SWT lah, daripada Allah. Okay, jadi kita harus memintanya, alright, dengan sungguh-sungguh lah. Okay, sebab kita ni semua lemah dan of course lah dengan pertolongan Allah dan insyaAllah diberikan tu sebab kita ada baca doa Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, untuk kita untuk dipermudahkan, alright, bila kita nak berbicara dengan orang atau apa yang kita nak lakukan lah. Alright, lepas tu yang kedua, kita harus laku sesuatu. Alright, jadi of course lah sometimes kita rasa macam kita takut kan nak buat sesuatu benda yang maybe for example macam live, for example, atau nak buat TikTok atau buat something yang ganjil dan mungkin kelakar untuk maybe orang akan ketahukan kita, tapi tak mengapa sebab kita nak yang penting kita nak apa kitanya tujuan bila kita lakukan sesuatu itu. Kalau kita tahu tujuannya adalah baik dan memanfaatkan untuk ramai orang, dan kita harus teruskan lah. Dan yang ketiga, kita harus lakukannya dengan sedikit-sedikit. Mungkin bagaimana untuk kita dapat biasakan macam kita rasa like bila kita rasa macam apa confidence kan. Bagaimana kita nak rasakan confident is bila kita start dengan benda yang kecil-kecil. Okay, so seperti for example, instead of kita buat live terus, kita buatlah macam vlog sendiri untuk diri kita saja. Lepas tu lama-lama kita meningkat dan insyaAllah makin lama akan memberikan kita confidence sebabkan kita sudah praktis banyak kali. Dan jadi kita harus start by step. Jadi insyaAllah akan bantu kita dalam sebab kita pun kena keluar daripada comfort zone kita, sebab kalau tidak kita akan masih stuck dekat tempat yang kita selama-lama akan stuck di situlah. Ya. Yeah. So far suaranya macam okey atau tak berapa okey? So far, Alhamdulillah okey. Cuma je okey tak. Okay, so okay. So, soalan kedua adalah, Alhamdulillah. Okay, itu yang penting. Cuma saya stop. Okay, tak apa. So, soalan keduanya, apa kepentingannya self-confidence? Alright, so apa kepentingan self-confidence? Kita mesti ada self-confident sebab penting sangat. Kenapa kita mesti ada self-confident is because first of all, kita semua adalah kita mesti confident sebab sometimes kebanyakan orang lihat bila nak confidence, orang nak lihat macam of course memang tu sebab salah satunya kita mesti jaga kecantikan dan kita mesti suka diri kita walaupun mungkin kita mungkin alamak kawan saya lagi handsome daripada saya ke apa, tak mengapa. Kita bersyukur dan love yourself, right? Bersyukur dengan apa yang Allah sudah berikan dan kita memperbaiki lagi lah. Maksud saya memperbaiki is kita jaga kesihatan kita dengan kita nak jaga kesihatan kita dengan kita makan suplemen, makan buah-buahan, makan sayuran, dan juga kalau nak jaga kulit kita yang Allah sudah berikan, kita kena guna apa? Kita kena jagalah dengan baik. Tapi tak semestinya kita kena pergi buat buat inject sana inject sini, tak, tu tak natural. Tapi kita buat benda natural, apa yang kita mampu, seperti mana yang saya ada sekarang, ada Lumispa, lepas tu apa lagi, ada makanan, kita kena makan yang sihat sebab itu akan memberi kesan kepada badan kita, tubuh badan kita dan juga kecantikan kita, dan itu adalah penting sebab itu akan membantu dalam self-confidence. Self-confidence pun penting
Sebab kalau tak ada self confident, bagaimana untuk kita laku benda yang kita nak achieve, for example. Kalau kita nak buat ibadah tapi kita tak ada self confident, tapi self confident tak bermaksud kita rasa kita bagus, tidak. Tapi bila kita ada self confident tu bila kita tahu yang kita rasa yang kita tahu kita punya self worth, dan juga kita tahu kekuatan semua segalanya daripada Allah SWT. So itu yang penting untuk kita dapat self confident daripada situlah. Yep. Okay, faham. Okay. Boleh dengar? Okay. So, internet dia agak tak berapa bagus. Okay, tak apa. Okay, saya ada letak Q&A dekat Instagram story, IG story. So ada beberapa soalan yang mereka tanya. So soalan pertama adalah how is self confidence related to self love? Okay. So bagaimana self confidence ni related dengan self love? How do self confidence relate to self love? Good question. So, bagaimana self confidence related to self love? Untuk saya, bila kita dah sayang diri kita ikut apa yang Allah suruh, lepas tu kita jaga badan kita dengan makanan sihat, dengan guna apa produk lah untuk jaga kesihatan muka kita dan badan kita. Kita dah menunjukkan tu bila kita tahu kita adalah berharga sebab kita adalah kita dicipta oleh Allah SWT. Sebab setiap daripada kita adalah unik, dan itu yang kita kena bersyukur lah dan menghargai apa yang Allah suruh. Jadi bila kita sayangkan diri kita, tu sebab yang penting untuk even Rasulullah pun ada bersabda, berkata ibda' binafsik, mula dengan diri anda dulu. Jadi kita harus start within ourselves first lah. So yes, memang kita kena ada self love, dan lepas tu insyaAllah akan ada self confidence lah. Dan memang tapi tak semestinya orang tu tak self love, dia tak semestinya orang tu tak semestinya orang tu ada self love, dia pun adalah self confidence lah. Sebab kadang-kadang self confidence takes time. Sebab kadang-kadang even untuk diri saya pun, saya malu juga untuk cakap dengan orang, untuk tegur orang. Sebab saya bukan nak cakap extrovert ke introvert, tapi untuk saya macam kadang-kadang kita ada malu, kita kan kadang-kadang malu kan. Jadi kita haruslah fight that fear by going out from our comfort zone. Yep. Okay. So another question is, boleh? How to pick yourself up when you fail? Alright, boleh dengar Okay, sebab saya macam boleh dengar sikit-sikit daripada suara Afiq. Tapi so far Alhamdulillah. Okay, bagaimana untuk kita pick up kita punya diri bila kita boleh repeat lagi? Okay. Bagaimana kita punya diri kita ni bangkit balik bila kita dalam kegagalan? Bila dalam kegagalan, first of all kita mesti accept qada dan qadar, apa yang Allah sudah tentukan. Sebab imagine kalau kita dalam sorry? Tak ada apa-apa. Okay, so imagine kalau kita dalam kapal terbang kan, takkan kita tak tahu apa mana kita nak pergi kan? Atau mungkin kalau for example kita kahwin. Okay, saya belum kahwin tapi okay, so macam tiba. So misal kata apa ya? So misal kata
So, okay, misal kata kita ada kita punya own wedding planner, kita pun tak akan risau apa bagaimana akan pelancarannya lah. Betul. Ya, jadi kita akan just surrender lah. Kira kan kita akan berikan semua, kita serahkan semua tugasannya kepada ni lah, kepada management dia tersendiri. Okay. Jadi untuk kita um, sama juga seperti Allah SWT. Tapi Allah SWT adalah Tuhan. Dia adalah uh, pencipta dan dia yang ciptakan kita semua. So kita tak perlu nak risau dan dia yang ciptakan masa, masa semua. So kita serahkan kepada dia sebab dia adalah life organizer kita. Dan itulah boleh menjadikan kita juga lebih self confident sebabkan kita tahu yang Allah dah tentukan setiap perkara yang kita akan buat. Dan of course lah kita harus buat decision making tu semua. Dan bila kita dah down, kita tahu yang insyaAllah, there will be good days ahead. Alright. Sebab plus kita kat dunia ni pun sekejap saja. So, apa lagi kita nak, takkan kita nak give up kan? Sebab kita Ya, dipilih oleh Allah SWT untuk hidup dalam dunia ni dan um, dan untuk live our best life lah. Yeah, correct. betul. Betul. Nasihat yang bagus, jawapan yang bagus. Okay, so lagi satu. How do you tell the difference between pride and self? Boleh? Okay. Boleh dengar tak? Okay, mungkin dia lambat sikit. Oh, yang best. Apa? Okay, jadi. How do you tell the difference between pride and self-confidence? Boleh. Maaf, Boleh. dia lambat sikit. Sebab Oh, yang sikit ni. Aku dah. yeah. Okay. So, apa perbezaan antara pride dan self-confidence? Sorry? Pride Apa and ya. self-confidence. Uh, Untuk saya memang ada ustaz saya kata, confidence kita tak sepatutnya confidence lah. Tapi saya faham lah. Tapi saya faham lah. Self-confidence, yang saya kata macam ada pendapat lain lah. Tapi untuk saya, pride tu bila kita rasa kita lebih bagus daripada orang lain. Tapi bila self-confidence kan, kita, maksudnya self-confidence is bila kita tahu, kita punya self-worth lah. Dan kita confident sebabkan kita pun tahu yang Allah Maha Berkuasa, dan Allah adalah life organizer kita. So buat apa kita nak risau, buat apa kita nak macam kita akan self-confidence lah sebab kita tahu yang Allah akan bantu kita. betul. That's my answer. That's my jawab answer Afiq. Okay. Very sorry sebab dia tu lambat sikit. So kalau saya dah cakap nanti Afiq akan dapat lambat sikit. So yeah. Oh, ya. Sorry. Okay. So, ada lagi dua soalan. Soalan yang ada tiga lagi soalan. So, yang okay. Betul. Ya. Alah, okay. Sabar ya. Okay. Kita pelajari teruskan dulu.
So, okay, kita macam sambung balik dia punya soalan. Okay, saya boleh kasih pendapat saya. Ini saya. So, yang ni dia cakap lah, orang yang pemalu ni tak boleh berjaya ke? Okay. So, baca. Okay. Semua. Sorry, lambat. Sorry, internet Ni saya baru agak. bagus ya. Okay, sebab internet ni Masya Allah. Memang Okay. ujian ya. Okay. So, nampak tak soalan dia? Nampak? Tak nampak. Oh, tak nampak. Tak nampak. Okay, tak apa. Okay, soalan dia macam ni, kata, betul ke orang yang pemalu ni tak boleh berjaya? Tak betul sangat. Apa? Orang apa? Betul, betul ke orang yang malu ni, dia tak boleh berjaya? Ah, So, orang malu ni tak betul. boleh berjaya. Ah. Tak semestinya sebab saya orang malu. Saya orang pemalu. Okay, baik orang kawan saya tak percaya. Even roommate saya pun tak percaya. Bismillah. Okay. So, jawapannya tak betul lah. Rasanya, okay, tak apalah. Saya, okay, saya cakap sendiri sekarang. Okay. Okay. So, bagi pendapat saya yang mengenai soalan tadi adalah, okay, saya, okay, sebenarnya orang yang pemalu ni, dia sebenarnya boleh je berjaya mengikut dalam situasi dan keadaan. So, kalau memang dia betul-betul usaha, dia insyaAllah boleh berjaya. Ni kita tak kira lah dia pemalu ke tak malu ke, ikut pada diri dia sendiri. Hai, Assalamualaikum. Sorry. Allah kat sini. InsyaAllah. Semuanya terbaik. Kalau saya kasih, saya pinjam internet dia. So, yeah. Okay, so apa? Kita. So what's your answer? Untuk soalan apa? Okay, tak apa, kita next question. Okay, sekejap ni. Ni. Okay. How to gain self-confidence about oneself? Boleh nampak soalan tak? Tak nampak, tak boleh. Tapi tak apa. How to gain self-confidence? Bukan saya dah answer? Belum Belum. Belum? Macam saya dah pernah. Belum. How to gain self-confidence. Macam saya katakan lah tadi. Sebab mungkin saya internet rabak. So, tak apa. Okay, insyaAllah. So bagaimana saya gain confidence is macam saya kata lah, macam legit bila saya kat sini saya nak connect dengan pelajar-pelajar daripada student daripada Malaysia, Indonesia, even orang Arab. Saya memang tak mudah untuk network dengan orang, tapi saya betul-betul ya Allah, saya doa lah. First kena doa. Saya doa, lepas tu terus kita kena buat macam perkara yang sikit-sikit untuk gain kitanya confidence. Kirakan pasal confidence bila kita ada keyakinan yang kuat. Jadi macam mana kita nak ada keyakinan yang kuat bila kita tahu kitanya self-worth.
So bila kita mungkin kita rasa alamak saya belum lagi ada that strong self worth kan. Memang yelah kita akan senang kata macam oh you know macam oh okay saya bersyukur saya masih hidup. Tapi sometimes orang tak rasa sangat benda tu. Jadi kita kena bagaimana kita nak ada dapat lebih self confident atau self worth is dah salah satunya kita kena get out from uh, step by step lah. So macam for example saya susah nak cakap dengan orang kan. Jadi saya mula dengan case beri salam. Okay, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Then start tu ni lah. Start tu cakap dengan orang. Then lama-lama kita makin cakap oh okay. Nama siapa? Then start tu upgrade kita yang diri. Memang tak mudah lah. Tapi insyaAllah macam bila kita step by step. Even kat sini pun ada yang you know macam Wafiq Hadi insyaAllah. So ada orang-orang hebat kat sini juga, Daniel Izwan. So you know diorang pun macam diorang pun nak get out of diorang yang comfort zone is bila diorang macam baby steps. Mungkin for example untuk saya bila buat live saya akan first jadi kekok sangat. Tapi bila dah lama kita akan bantu diri saya lah untuk lebih confidence dengan apa yang saya buat lah. Ya. Dan juga kalau macam self confident lagi bila kita macam mana macam bagaimana saya macam ada self confident lagi pun sebab saya macam for example like macam saya pakai baju. Okay, example macam aku pakai sometimes kita macam paisi nak pakai macam fashionable baju ke atau macam maybe jubah ke. Tapi kita pakai baju tu kita niat untuk siapa. So kita jangan kisah apa orang kata lah. Kecuali kita memang buat salah dan orang tegur memang kita yang salah bukan orang yang salah. So kita kita lah. So yeah. Harap saya dapat jawab soalannya. Dapat. Okay. Lagi satu soalan is how to build and boost that self-confidence. Apa? Macam mana nak bina dan boost self-confidence? Saya nak boost self-confidence. Soalan ni macam sama Okay, tak apa. Tapi, yelah, kita mesti tahu niat kita macam like, apa mak saya kata? Memperbetulkan niat kita. Boost kita niat. Boost kita niat. Boost kita yang self-confidence bila kita tahu niat dia. Sebab kalau kita tahu niat kita nak bantu orang, dan kita bila nak, macam for example saya nak tolong, sebab saya adalah entrepreneur kan. Jadi saya bantu orang dalam segi kecantikan dan kesihatan. Jadi bila saya nak share tentang produk ke apa, saya tak perlu macam, alamak, paisi nak share. Sebab kita sebenarnya kita nak apa? Kita nak bantu orang kan. So buat apa kita nak takut bila nak bantu orang. So bila kita tahu kitanya why, kita akan lagi mudah untuk lakukannya lah. Yeah. So macam sometimes for example kalau kita ada jerawat ke apa, macam dulu saya pun yelah, saya pun dulu ada banyak jerawat tapi so alhamdulillah yang device yang saya bawa ni yang alhamdulillah dapat bantu you know dalam kulit saya, and tu pun part of it lah. Kita mesti macam, tapi at the same time bila saya ada jerawat tu pun saya masih self confident sebab saya tahu benda ni adalah sekejap dan saya rasa you know saya rasa there will be good times ahead lah. Jadi saya tak macam alamak macam mana macam risau sangat lah. Pasal you know like, and saya pun ada this one mindset kan. Saya rasa macam dia macam motivation lah gitu. Macam oh okay, so kalau saya sebabkan jerawat saya kan, dia dapat you know sometimes dapat bantu macam ni. Macam kirakan sebab saya jual produk ni kan. So bila macam tiba-tiba ada cubaan kan, tiba-tiba ada keluar jerawat banyak, tu adalah tanda yang macam wah, macam setiap ujian kita adalah transformation hidup kita dengan apa yang kita ni lah, like how we react to it. So for example kalau kita dapat ujiannya buruk, kita akan buat apa? Kita akan kepada Allah, kita akan you know salahkan Allah, kita akan salahkan semua orang yang ada sekeliling kita, atau kita akan salahkan diri kita dan menjadi improve diri kita untuk lebih baik. Ya, so tu saya tak salahkan sesiapa, tapi saya salahkan diri saya lah. Mungkin saya yang makan makanan yang tak sihat, atau saya yang buat saya breakout. Mungkin sebab dosa saya yang buat saya breakout. So apa yang saya lakukan is saya shift saya mindset into a different path where saya akan
ni lah. So saya tengok okay, this is the opportunity untuk saya guna produk ni dan dapat bantu skin saya. So itu adalah dengan ujian yang Allah berikan sebenarnya nak untuk cantikkan cerita kita dalam hidup ni. So macam for example Netflix. Macam Netflix lah. So kita like create our own Netflix. So kita nak cerita macam ni. So dengan decision yang kita lakukan adalah adalah penting lah. Okay, so kan kita kan bercakap pasal kesihatan kan. Kesihatan dan kecantikan. Sorry? Tak dengar. Okay. sorry ada gangguan. So kan kita cakap pasal kesihatan dan kecantikan kan. So kan mungkin Nasrul mungkin ada pakai produk kan, like macam sekarang Nas tengah pegang tu kan. Saya nak tanya, adakah produk itu yang membantu Nasrul menjadi lebih yakin pada diri sendiri untuk lebih macam berani berhadapan dengan orang? Untuk saya tapi dia adalah dalam proses untuk saya ke arah confidence lah. So sebab confidence tu memang tak mudah. Jadi salah satunya ni lah saya guna macam for example sebab sebab kita tak self confident. Sebab kita rasa kita tak guna, kita akan rasa macam itulah. Kita kurang self worth atau sebab so at that time buat saya low self confident is because first of all saya ni lah, saya memang orang pemalu. Dan second, saya ada banyak itu lagi low self confidence, low self esteem. So tu yang buat saya makin makin malu. So alhamdulillah dengan macam produk ni yang saya gunakan dapat bantu skincare saya dan it helps. Alhamdulillah. So dia dapat bantu ni lah. Banyak dia dah bantu je kita lah. By the way ada orang Jordan yang tengah tengok live kita juga. Hai. Okay. So now nama produk tu apa? So yang produk ni adalah Lumispa lah. So produk yang saya guna adalah Lumispa and saya selalu gunakan lah. Macam kalau siapa who follow me on Instagram, you'll see my IG story. I always keep posting this. Not because it's it's aesthetic only, but it's also it really helps my skin lah. So I really want you guys also to get the benefits out of it. So sebab Okay. So Okay. So adakah Lumispa ni sebenarnya sangat berkesan atau Alhamdulillah berkesan and tapi first of all kita kena tahu apa yang kitanya keperluan dulu lah. Macam kita mesti tahu kita yang perlu lah. Kita kena tahu what is our needs. Then for example kalau kita perlukan kalau kita perlukan produk ni dan kita akan gunakannya. Sebab saya tahu dia sebab dalam company yang saya lakukan ni pun dia gunakan 6S qualities, make sure dia safe. Lepas tu dia motto dia pun all of the good, none of the bad. So dengan produk ni pun plus kita pun kena confident dengan apa kita gunakan lah. So kita jangan macam tak confident lah. Tapi kalau kita tak confident macam mana kita guna produk dia untuk diri kita. So saya betul-betul confident sebab memang alhamdulillah saya dah tengok dia dah research lah banyak pada produk tu. Alhamdulillah memang produk dia bagus and banyak kawan saya pun gunakan. So diorang pun ada beli lepas tu diorang bawa pergi Mesir terus. So tu lah alhamdulillah. Yes, Daniel nice. So apa benefits Lumispa ni? So apa benefits Lumispa tu? So ada banyak sangat benefits. Salah satunya of course macam untuk saya kecantikan tu is another ni lah. Tapi mostly kita nak hilangkan jerawat kita and heads, dia boleh remove kita yang blackheads. Sebab one thing kan, sebab dia in oscillation lah. So kalau kita nampak kan dia pusing ke arah lain. Sebab
tak macam example kalau kita pergi nak muscle sini kan, kita mesti pergi gunakan machine ke atau dumbbell untuk gain kita muscle. Tapi kalau untuk basically ni lah dapat bantu kita skin dapat naikkan sometimes bila kita dah tua kan dia punya skin dia akan drop. So dengan ni dapat bantu kita yang skin lah makin lagi cerah, lagi glow. So, sebab nama dia Lumispa, sebab luminous dan bercahaya. Tapi saya lagi pergi ni lah solat tahajud ke apa InsyaAllah. So so correct. Like apa Wan kata, after long day outside, Lumispa is the first I look forward to upon reaching home. Makes you feel refreshed. Yes, dengan estetik. Saya suka post sebab dia cantik gila. Cantik. Okay. So ni yang Lumispa ni semua jenis kulit boleh pakai ke tak? Yes, boleh. Dia boleh sensitif, boleh any type of skin lah you can use. So that's one good thing about this device lah. Yeah, so like for myself, I need to use blemish prone. So saya ada blemish prone, tapi saya tak bawa, tak salah. Tak, bukan saya tak bawa, saya ada kat toilet. So blemish prone untuk diri saya, sebab blemish prone untuk kalau saya suka jarak saya senang keluar. So dengan blemish prone dapat bantu kulit saya lah compared to kalau normal. Sebab normal dia memang macam betul-betul keluarkan kotoran dia kan. So skin saya tak boleh tahan. So alhamdulillah dengan blemish prone dapat bantulah skin care saya. Yep. So yang penutup tu kan, yang warna biru tu, dia dia ada berapa jenis ke? Dia ada satu jenis je? Ada banyak jenis. So this one is normal one, tapi saya tak bawa yang blemish prone-nya, which is dia macam octopus-nya. Lepas tu lagi satu rough. So kena tengok apa type of skin yang kita perlukan. So sehari berapa kali kita gunakan Lumispa tu? Berapa hari kita gunakan is 2 hari je. Kirakan of course lah. Malam lepas tu pagi. Pagi lepas tu malam. Kirakan dah bangun pagi kita cuci. Dan lepas tu kita letak toner semua. Dan lepas tu malam kita ni lah. Malam kita cuci lagi. Ya, untuk bersihkan. Sebab kita dah kat luar kan, dah kena pollution semua. So dapat bantu kita lah untuk bersihkan muka kita. Yep. Dah berapa lama Nasrullah guna Lumispa tu? Sebab alhamdulillah dah quite lama lah, lama sangat. Like last 2 years gitu. Sebab alhamdulillah dengan bukan bantu diri saya juga, saya dapat bantu lagi ramai orang lah. Sebab memang produk dia efektif kan dan bagus. So buat apa saya nak malu kan, macam alamak tak nak share. So tu sebab Afiq pun buat live ni. So saya tentang confidence dan juga ni lah brand. And by the way it's not sponsored, okay. Kita memang share. Kalau kita kena sponsored lagi saya nak share, tapi alhamdulillah. So bila dah guna Lumispa tu kan, bila kita nak bersihkan tu senang ke macam payah sikit? Apa? Kalau nak senang after guna that's mean, macam contoh after guna Lumispa tu kan kita bila dah guna kita nak basuh tu, nak bersihkan tu senang ke susah? Senang sangat tapi memang betul lah senang. Lepas tu cuci, terus kita boleh ni lah, kita boleh share, satu family boleh pakai satu benda ni. Tapi ni sayanya je lah. So kalau saya kawan saya nak, then dia boleh minta lah. Tapi semua okay, bagus. So plus ni pun dia waterproof, so senang untuk saya pergi. Bila saya nak pergi kuliah, saya just cepat-cepat mandi. Lepas tu saya just cepat-cepat sebab ni 2 minutes je. So Waalaikumsalam. Saya ni memang Happy birthday. Saya ni memang sangat-sangat recommended atau sangat-sangat recommended? Kalau tak sangat recommended, dia tak akan keluar kat news, tak keluar dekat women's women's magazine dan banyak-banyak lagi lah. So alhamdulillah sebab produk dia sangat membantu dan alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Ya. So Lumispa ni dia ada berapa tahun waranti? Ada waranti ke tak? Ya, ada 2 years. So worth it lah. Worth it. Ya. Dan bukan saja dia dapat bantu skincare kita, tapi kita pun dapat buat ni
sebagai platform untuk buat duit lah. So sebagai saya student, student university kan, Ha. dia pun alhamdulillah dapat memberi saya wang untuk untuk saya hidup kat sini. Yeah. I mean of course bapak-bapak saya kasi duit juga tapi alhamdulillah ni pun dapat ni lah. Yeah. So alhamdulillah. So kalau dah beli dia macam investment lah basically. Yeah. So bila kita beli produk tu kan, kita macam boleh buat bisnes ke tak kan? Memang boleh buat bisnes kan? That's mean boleh buat duit kan? Yes, memang boleh buat duit. I mean untuk So, setiap unit, sebab saya pun ada kawan saya kat Mesir, dorang pun ada 3 orang yang beli benda ni dan dorang gunakan dan alhamdulillah lah, alhamdulillah. Yeah, and ada orang pun ada dapat referral daripada orang lain and dapat bantu lah, bukan dalam segi skincare orang juga tapi dalam dapat tolong bisnes orang juga. Ya, alhamdulillah lah. Ya. InsyaAllah one day kita InsyaAllah. Abang Mika. Itu. So, yang kan Asbah kata yang apa tu yang ni boleh buat duit kan? So, berapa macam ada spesifik umur ke yang boleh buat bisnes ni atau semua orang boleh buat bisnes ni? To be honest, semua orang boleh buat bisnes ni. Of course lah, dia kena 18 years old and above untuk lakukan bisnes ni. And so far alhamdulillah saya ada budak ada juga saya pun mula bila 18 years old dan Afiq sendiri yang start 18 years old. So far alhamdulillah lah, ni adalah platform untuk semua orang, tapi cuma one thing is kita yang mindset je lah kena betul. Tapi jangan risau sebab kita ada community yang yang very welcoming lah. Ya, alhamdulillah. Ya. Ada orang tanya soalan. So how's it? Alhamdulillah. Alhamdulillah Irbit yang tepat, masya-Allah. Best sangat. Dengan dorang yang culture very welcoming lah. Macam so far alhamdulillah dorang macam, saya suka cara dorang muamalat, kirakan dorang akan macam bila dorang cakap thank you, dorang akan doakan instead of cakap syukran. Dorang akan cakap Allah yusallimak, Allah yu'tikal afiyah. Lepas dengan saya dapat belajar ni lah, macam word-word dia gaddish, shusmuk, ma ismuka. So macam interesting lah. Saya dapat belajar budaya dia, and budaya dia very welcoming kan. And saya pun dapat kawan daripada budak-budak Jordan sendiri. So dengan dorang pun, ada dorang boleh cakap English, ada yang saya kena cakap bahasa Arab lah, which lagi bagus lah sebab memang saya pun nak practice English, Arab saya kan. Yeah. So far alhamdulillah macam best. Yeah. So siapa-siapa nak plan nak pergi Jordan, boleh. Boleh yalah insyaAllah untuk pergi budak-budak pergi. Okay. So far tu je? Atau ada lagi? Saya rasa okay. Saya rasa itu saja untuk topik kita pada kali ini. Maybe mungkin ada siapa yang nak tanya soalan ke pasal self confidence atau anything yang berkaitan dengan topik ni. Mungkin boleh tanya. Jangan. Okay, ada ni kata, ada cara nak increase self confidence tak? Ada tak cara nak increase self confidence? Okay lah, ni dah macam 3 soalan. Saya jawab tapi tak apa. Cara increase self confidence is kita pun kena ada kawan-kawan ni lah. Kita in circle. Kita kena ada dalam circle yang bagus. Sebab kalau kita so far alhamdulillah kat one of the best pun is because of dekat Singapore communities for example lah di Jordan very bagus lah. Legit saya suka dia nya. Diorang welcome dan diorang pun kira kan safe lah untuk kita
apa yang kita nak lakukan, orang tak ada kritik ke, orang lagi support. So tu yang penting lah. Sebab kalau orang tak support, lepas tu orang kritik lagi, tu lagi kita kena keluar daripada circle tu sendiri lah. Dan kalau kita kena jauhkan, bukan kita nak kena cut ties, tapi kita kena jauhkan. Ya, sebab tu akan jatuhkan lagi kitanya self confidence. Sebab kita kena dengan orang-orang yang ni lah. Walaupun saya kat sini pun saya semangat buat bisnes pun makin semangat sebabkan circle saya. Walaupun dia online seperti Afiq, ibu saya, lepas tu adalah lagi ramai lagi youth seperti Hidayah, siapa lagi? Iman, dan lain-lain. Ya. Okay. So sekarang dah pukul 9 subuh, dah 45 minit kan. So rasanya kita mengakhiri lagi ni dengan Nasrah ada apa-apa kata-kata semangat ke untuk ramai kat sana? So untuk saya, kita mesti tahu apa kita nak. Alright, bila kita dah tahu apa kita nak, kita doa. Lepas kita dah doa, kita serahkan pada Allah SWT dan kita lakukan apa yang kita perlulah patut lakukan. Seperti jaga, for example kalau kita nak kita kena buat apa yang towards kita punya ni lah. Macam kira kan kita dah tahu kan. Lepas tu kita, for example untuk saya nak achieve, saya nak jadi executive brand partner, saya mesti lakukan apa yang patut. Saya mesti contact orang, saya mesti share pasal produk, saya mesti dan buat kena increase more knowledge. Sebab mindset pun penting. Jadi itu adalah salah satunya lah. Ya. Jadi itu saja. Terima kasih kerana invite saya ke live Afiq. Sama-sama. Apa? Ada lagi seorang dia tanya soalan. Seperti soalan. What positive habits can I develop to improve my self-esteem? What positive habits What positive habits can I develop to improve my self-esteem? Habits I nak increase my self-esteem is, okay, one of it is affirmations lah. Tapi affirmations, some people take it like macam lame lah gitu. Tapi affirmations really helps lah. And one of it is affirmations is kirakan kita akan letak macam I am brave tu semua. Kalau tak, kita baca buku. Then if not, kita kirakan one of it is kita ni lah. Macam saya kata, macam saya cakap dengan orang kan, memang tak mudah lah. Tapi saya akan sikit-sikit lah. Nanti lama-lama dah jadi biasa. Ya, tapi biasa yang baik lah. So for example, for myself kan, like communicate, macam network with student, macam not Singaporean student. Macam for example, Jordan yang budak tu semua. Saya kena paksa diri saya lah. First of all, macam saya duduk dengan diorang, saya rapat dengan diorang, lepas tu saya start dengan conversation by asking nama, start dengan nama atau start dengan Assalamualaikum lah. Just give salam. Dan lepas tu baru start dengan conversation lah, macam nama siapa, dan lepas tu yeah. So that's how I increase my self-esteem. Atau for example kalau nak buat live, then buat vlog. So buat vlog sendiri ke, tak ada orang nampak. Then lama-lama bila orang dah recognize, orang respect, then kita makin naik. Dan tu sebab penting untuk kita bergaul dengan orang yang betul lah. Sebab kita kalau bergaul dengan orang yang tak betul, orang yang tak support, yang makin rendah, decrease kita punya kita akan lebih lose self-esteem, tu akan yelah. Ya. Of course kita akan dapat teguran lah. Ya, tapi teguran yang macam mana tu, ya. So kalau kita dapat circle yang baik, dia akan tegur dengan baik lah. Tapi kalau dapat circle yang baik, tapi itu pun adalah teguran. So kita dapat improve diri kita lah. Ya, untuk lebih baik. Yep. Dan kita kena pilih orang yang baik. Yes, correct. Ya. Untuk saya pun, saya tengah improve sangat lah. So saya belum lagi saya sebenarnya tak layak sangat untuk share pasal ni. Tapi dengan experience yang saya dah go through, alhamdulillah lah, ini adalah some parts of it. Ya, tapi insyaAllah saya masih tengah belajar diri saya. So, semoga bermanfaat kepada semua. So, rasanya dah
tak ada soalan, so maybe Yes. kita mengakhiri live kali ini dengan tasbih kafarah. Suratul Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Alright, thank you so much Afiq sebab invite saya. Dan tak juga kerana join, Ya, kerana maaf sebab internet mungkin, cepat sangat okay, tapi tak apa. dah lah sebab kawan saya kasih internet. Alhamdulillah. Dimudahkan. InsyaAllah. Alright, dan selamat malam. Untuk orang Dan terima kasih juga kepada semua yang join live ini pada kali ini. InsyaAllah kita akan buat another topics. alright. Thank you. Alright, thank you semua. Selamat malam. Selamat malam. Bye. Bye.